لحضرة رسول الله محمد عبد الله وسر الأنبياء والمرسلين وعلى كل ناصح البقرة والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين، خصوصا المهاجر إلى الله محمد بن عيسى والسيد العظام الفاكر المقدم بن علي بعلي وسلم أبو محمد جميع سلسلة سادة علي أبي علي جميع خشينا معلومة الذي حق علينا، خصوصا وسنة في هذا الكتاب الأعوان بن سيدنا حجة الشغل الحمد لله بن الحج الأصولي أبو رحيم مشايخ الجبال شمال شمال الأشهاد بن عبد الله بن المشاهد عبد الله شمال جد الذي جد عبد الله أن الله يتغشى بالرحمة ولدكم أماتكم هنا أصابنا وصلحون مزر النبي وآل النبي بسورة الفاتحة إن شاء الله نرجع. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله رب العالمين به نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نوينا نتعلم وتعليم وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثابه ورضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. ومعاصي اللسان كثيرة ومعاصي اللسان كثيرة أيضا مثل الغيبة وهي ذكر أخاك المسلم بما يكره وإن كنت صادقا، والنميمة والكذب والشتم والسب واللعن وغيرها. Alhamdulillah, marilah kita bersama-sama memperbaharui niat kita beriktikaf dalam masjid yang mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah. Mudah-mudahan segala dosa kita diampuni oleh Allah, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah. Nawaina an na'takifa fi hadzal masjid muttahi iqamatina fihi sunnatan lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf di dalam ini masjid selama aku berada di dalamnya sunnah atasku karena Allah Ta'ala. Kita ulangi sedikit. Ma'asil lisan, adapun maksiatnya lidah, kathiratun aidha, banyak juga jersidin. Mislul ghibah, seperti menggibah orang. Wahia, dan maksud daripada ghibah itu dzikru akhaka, ketika kita menyambat saudara kita muslim, non Islam, non beriman, bima yakrah, dengan sesuatu nang saudara kita tadi kada ketujui, kada himung, kada ridha, kada senang. Wa in kunta sadiqa, sekalipun nang kita sambat itu jersidin bujur. Gibah ngarannya nang kita sambat tuh bujur. Amun salah mungkin nyai nujar si anu tuh bekorengan bujur, bekorengan inya nih gibah. Amunnya inya kayak koreng itu ngapa? Itu buhtan, dustai. Mengatakan kepada seseorang nang kalida di dirinya, itu lebih parah lagi. Amunnya bujur, umpamanya ajarnya bekorengan, dasar bekorengan orangnya, itu gibah. Amun kalida koreng orangnya, dasar menyambati wara, itu buhtan, lain gibah, lebih besar daripada gibah. Wahya dzikru akhakal muslim bima yakrah wa in kunta sadiqa, sekalipun jersidin apa bujur kita itu menyambatnya. Ujar Imam Haddad di dalam kitab Sidin, wahya dzikru akhakal muslim bim fi ghibatihi, ketika kita menyambut mengatakan menyambat dangsan kita orang beriman fi ghaibatihi, di belakangnya, kada di hadapannya. Bima yakrah lau sami'hu, nang mana nang kita sambat itu seandainya inya mendengar inya kada ketuju, seandainya inya mendengar inya sari, seandainya inya mendengar inya kada ridha, kita sambat tuh. Wa sawa'an zakartuhu binaqsin, sama ada kita sambat itu jersidin dengan kekurangan inya fi dinih, di dalam agamanya. Si anu tukam jar kada suah ke masjid, si anu tukam kada suah berjumatan, bujur padahal kada berjumatan, cuman kada boleh kita menyambatinya di belakangnya. Amun bujur kita itu hendak memberi nasihat, jangan diumbar-umbar ke orang, datanginya, nasihatinya, pandirinya berduaan.
Pandirinya berduaan pun memberi nasihat pun dengan cara, dengan adab. Seorang guru tuh ambil isi murid, ada tahapannya mendidik murid tadi. Misalnya murid nih lah kada tapi turun rancak kada hadir. Nah, apalagi nang membolos. Yang pertama disindir aja dulu. Disindir tanpa menyebut ngaran, tanpa disindir aja dulu. Ampih kada. Ini sebagian orang yang kena ketika disindir ampih sadarnya supan. Ampihnya membolos. Ini kada disindir sudah juga tak aja membolos. Nah, benaik nih. Jak ibaratkan obat tuh dosisnya benaik sedikit. Nah, apa kada ampih juga lagi? Si kada ampih kasih Bemula sudah. Kada boleh langsung di hadapan kekawanannya ikam ini kenapa kada turun terus supannya. Nang ada bukannya ampih di dirinya malah memberontak. Malah hendak ngaran disupanakan di halayak ramai ya. Nah, apalagi kita ini cuman tetangga, cuman kawan babaya pato, langsung menyakiti, langsung menyambat di hadapan orang lainnya supan. Mungkin kita hendak mengharap kebaikan kepada orang lain, ini nasihati tadi, baca duaan, datanginya. Kenapa masalah pian kada suah ke Jumatan? Lain tugas nang kaum aja lain tugas guru aja lain. Itu ngarannya berdakwah. Dakwah itu seberatan orang. Kalau pangkuitan aja kada seberatan orang. Mengharapkan orang itu baik, itu ngaran dakwah. Mengharapkan orang itu sampai kepada Allah. Mengharapkan orang itu nang asalnya lupa menjadi ingat, yang asalnya jauh menjadi parah, itu ngaran dakwah. Dan seberatan orang 4 andil di situ. Mau tuh Islam maju, mau tuh kampung rami. Ya tadi mengharap kebaikan. Adapun orang yang menyambat tadi tuh bukannya menambah kebaikan, bukan mengharapkan, menambah kerusakan, menambah fitnah, menambah kehancuran. Nah, apalagi di tengah ramai menyambat, apalagi di mikrofon. Bahasa kan untuk jauh ke masjid lalu jar. Di mana menyambat tadi? Di ceramah. Di menyambat tadi di pengajian. Sekalipun bujur. Acil galapung tuh jar kada suah lu bakurudung kalau rumah padahal bujur nih. Si dini kada suah bakurudung, tapi bukan berarti harus disambat di khalayak ramai. Nyambat seseorang, kekurangan seseorang nih, baik itu di urusan agamanya, dan masing-masing kita ngerasa kita kurang dalam agama, kurang dalam pengetahuan, kurang dalam melaksanakan kewajiban yang diwajibkan Allah kepada kita, kurang dalam menjauhi larangan yang Allah larang kepada kita, kurang. Tetapi Allah masing-masing apa ngarannya nang beisi ngaran as-sattar cilai. Allah itu beisi ngaran maha menutupi dengan aib-aib kita. Maha menutupi. Ini seandainya nih Allah buka akan yang di diri kita nih Allah buka akan, Allah nampakkan kepada kita berataan dengan wujud kita apa? Nyajar para ulama atau setiap orang tuh masing-masing beisi gambar batinnya, gambar dalamnya. Ada nang gambar aslinya kayak warik. Ada nang gambar aslinya, ampun maaf, kayak anjing, kayak babi. Ada nang gambar aslinya kayak binatang buas. Kenapa? Buas tadi bang. Buas, nafsunya ini buas. Makanya jar di hari kiamat, Allah membangkitkan dengan bentuk rupanya, masing-masing bentuk rupa batin. Ada nang gambar ini, nang gambar ini. Nah, seandainya Allah nampakkan tadi, buasnya kita ini, buasnya nafsu kita, kadakawa kita cangang satu sama lain, kadakawa kita bersalaman, apalagi kita hendak bercium tangan. Cuman Allah tadi menutupi dengan kekurangan kita. Allah menutupi dengan segala dosa-dosa kita. Allah sudah menutupi, maka jangan kita buka. Jangan kedosa dibuka-buka. Allah itu sudah menutupi, ya kan? Jangan dibuka. Nah, apalagi kita mencari-cari kesalahan orang. Nah, apalagi kita membuka-buka kesalahan orang. Ya Rasulullah, man tatabba'a aurat al-muslim, apa jadi man tatabba'a aurat akhihi itu kah? Atau kama qala Rasulullah, orang yang mencari-cari kekurangan, aib saudaranya, orang beriman, orang muslim, apa jadi tatabba'allahu auratah, yang mencari-cari kekurangannya Allah, balasannya
Allah nang mencari kekurangannya. Wa man tatabba Allahu auratah, dan barang siapa nang Allah cari kekurangannya, fadhahu walau fi qa'ri baitihi, kaitukah Allah akan nampakkan kekurangannya tadi sekalipun ini di tengah rumah. Tawan orang. Kenapa? Karena inya membuka aib orang. Inya membuka kekurangan orang. Ketika inya membuka kekurangan orang, maka Allah juga buka kekurangan inya. Dan Allah nampakkan gasan orang-orang. Makanya umat Nabi Muhammad nih celah untung benar. Umat yang paling disayangi oleh Allah, umat yang paling dicintai oleh Allah. Kenapa? Ketika Nabi kita makhluk paling dicinta, makhluk paling disayang, umatnya 4 juga. Sebab nabinya. Lama da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami. Ketika Allah menyeru kita, Allah utus makhluk yang paling mulia. Ketika makhluk yang paling mulia yang menyuruh kita, yang membawa kita, maka kita yang di bawah ini pun menjadi orang yang mulia. Ya kah? Orang-orang bahari, amun inya celai berbuat maksiat, napa betulisan di Malang kah? Nah, ngarannya rumah tuh, lawang tuh, pantai di atas tuh, Malang lah. Betulisan di atas rumahnya tuh, Fulan ibn Fulan atau Fulanah ibni Fulan. Nih, Fulanah binti Fulan. Si Anu anak si Anu, si Anu anak si Anu ke malam menggawi dosa ini dan kafaratnya ini. Tulisan di muka rumah. Seberatan orang yang lewat kau membaca itu, kau melihat itu. Oh yuk. Coba bang di pantai Ambawang nih, seandaikan tuh masih nih nangka itu dibukakan Allah. Adalah kira-kira rumah yang kada bertulisan. Ada yang 3 sako tulisannya nah. Cuman Allah tutupi kadidan yang tahunya. Diam-diam. Sekampungan orang kadidan yang tahunya. Kadidan yang tahunya. Pindah bukupian, pindah betapian. Nah orangnya. Hehehe. Bah, tasbih kada baanuan di tangan nah. Kira orang deh paling alim bang di kampung. Sekalinya. Lain di kampungnya bermain. Nah, bahasanya tumbakalah. Allah menutupi akan. Ujar Allah kepada Bani Israel. Fatubu ila bariikum faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum 'inda bariikum fataba 'alaikum innahu huwat tawwabur rahim. Ketika Bani Israel membuat kesalahan, kenapa? Kafaratnya nih, menebus kesalahannya, faqtulu anfusakum. Bunuh diri. Bunuh diri. Tebusannya atau kafaratnya bunuh diri. Alhamdulillah kita disuruh ketika kita membuat kesalahan disuruh menyesal, berjanji kedah hendak kembali, ampih lawan Allah nih. Dah cukup. Berbuat kesalahan, berbuat maksiat, ampih, menyesal, berjanji jangan kembali, cukup. Amun ada hubungan lawan orang, boleh kan? 4 bilanya dalam makhluk. Dah, habis kisah. Terima Allah lah, itu urusan Allah. Yang penting taubat kita sudah. Nyamannya tuh. Allah. Jadi jangan sampai kita membuka aib orang. Jersilin baik di urusan agama. Nak binaksin fi dini, au badani, atau awaknya. Awaknya. Di awak ini ada yang memang ciptaan, memang lagi halus sudah ciptaannya kayak itu. Atau memang di paulahnya. Di paulahnya. Apa contohnya di paulah? Mau lagi halus kan jelas sudah. Apakah kekurangan tadi? Nang inya kada kau memilih, kita kada kau memilih, jaka kita tuh kau memilih rupa, hendak hidung tadi mata tadi galak tuh pak, alis tabal, ya kalau bibir kayak alihai, jaka kehendak seorang, cuman kita kayak divisi pilihan, kada boleh kita ketika ada kawan nang kekurangan kita sambati, nang apakah, warnanya kah, bentuknya kah, jangan sampai menyambati. Atau nang di paulah, apa nang di paulah? Awak berbau umpamanya. Bau benar awak nih kawan-kawan awak nih. Bisi kawan lah. Ya Allah, bilanya tak paraknya umpamanya. Di kan di paulah harinya kata mandi orangnya, kata bersih.
Kada boleh disambati bila kaidahnya masih anu keluar bawa nawaknya aja. Sekalipun bujur kada boleh. Au badani, au ahli atau keluarganya. Keluarganya. Au waladi atau anaknya. Hatta fi mishyatih jasidin, sampai di gaya jalannya. Misyatih gaya jalannya. Sebagian orang kan lain jalan tadi. Ada nang bila tapair batis, ada nang macam-macam tadi pang, ada nang pina mereng-mereng jalan macam-macam. Sampai bentuk jalannya pun jasidin, jangan sampai kita gibah, kita sambati. Wa thawbih, dan pakaiannya. Wa sa'iri ma yata'allaqu bih, dan setiap apa aja nang berhubungan lawan inya, jangan sampai kita sambati. Jangan sampai kita sambati jasidin. Wasawaan fi dzalika nutq, menyambati itu jadi sama ada dengan ucapan nutqu bil lisan, kita sambat, awil kitabah, kita tulis. Nah, wal isyarah, kita tunjuk isyarat, di isyarat aja ya. Jadi kita semalam isyarat pakai tangan, isyarat pakai mata, isyarat pakai muntung, pakai isyarat apa aja. Paham deh nang kawan nang kita bawa be isyarat tadi gibah. Nah aja pahamnya gibah. Haram, hukumnya haram. Yarsidin wal ghibah muharramah syadidut tahrim. Gibah itu sih muharramah, hukumnya haram, syadidatut tahrim. Syadid hukumnya tuh haram benar, bahasa kita. Bisa kisah ujar Allah dalam Al-Quran, wala yaghdab ba'dukum ba'da, jangan sampai kalian menggibah, menggunjing satu sama lain. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi mayitan fakarihtumuh. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi mayitan fakarihtumuh. Rasulullah ketika ditakuni, ujar sahabat, ya Rasulullah, siapa nang paling pian cintai? Nang paling pian cintai siapa? Ya Rasulullah, Aisyah. Sayyidah Aisyah. Ujar sahabatnya, Rasulullah, maksud ulun lelakian lain bibinian. Ujar Rasulullah, abuha, menelakian abahnya. Kehendak nang batakoni inya nang paling dicintai. Kehendaknya seorang nang disambat. Kenapa inya merasa Rasulullah itu bisa mampu memperhatikan inya? Rasulullah itu sayang lawan inya. Ini murid tuh kayak itu. Ini murid. Perasaan murid nih lah. Guru tuh paling sayang lawan inya, pang sudah. Guru tuh paling cinta lawan inya, pang sudah. Perasaan murid. Ini batakon lawan Rasulullah, sahabat ini. Rasulullah, Abu Bakar abahnya. Summaman, imbas Sayyidina Abu Bakar bang siapa? Harapan nih seorang. Ujar Rasulullah, Umar. Summaman, habis itu bang siapa ya Rasulullah? Mengharap seorang pulang nih. Utsman, ya Rasulullah. Sudah aja Sayyidina, kada aku terusakan lagi. Kenapa? Takutan aku pauncitan kena. Ternyata seorang ini, nah kedudukan seorang di sisi Rasulullah jauh banyak lagi nang di. Nang kita ambil ketika Rasulullah ditakuni siapa nang paling pian cintai, jadi Rasulullah Sayyidah Aisyah, dan banyak hadis-hadis nang keutamaan Sayyidah Aisyah. Jadi Rasulullah lan para sahabat, khudhu apa jadi manasikakum kakak itu kah? Khudhu dinakum, kalau ada salah, ambil agama kalian lewati Humaira ini, Sayyidah Aisyah, begalal Humaira. Kenapa? Kulit sidin itu putih kemerah-merahan. Putih kemerah-merahan. Rasulullah kawin dari perintah Allah nang melewati sini Jibril. Umur Rasulullah masuk lawan umur Sayyidah Aisyah ketika Rasulullah mengumpuli sidin, umurnya kurang lebih 9 tahun. Tetapi jadi para ulama 9 tahun pada zaman itu, apa kuatnya fisik Sayyidah Aisyah nih orangnya. Istri nang sidin cintai, istri nang kadida Rasulullah kawin lawan nang bujang kecuali Sayyidah Aisyah. Tetapi cilai nang Rasul nang cinta tadi. Ini Rasulullah ini lawan Sayyidah Sofiyah ini bersaing. Sayyidah Sofiyah itu puas.
Sofiyah bintu Huyai bin Akhtab. Bebuhan ng ulan kesahakan ng semalam, ng bebuhan abahnya Yahudi Khaybar. Bungas orangnya. Apa ngarannya nih? Bersaing. Bahkan pernah Rasulullah lagi duduk di rumah Sayyidah Aisyah, duduk lawan sahabat. Ada yang mengetuk pintu Rasulullah. Ketika dibukai, ternyata Sayyidah Sofiyah mengutus lawan Sidin, pembantu Sidin atau budak Sidin, makanan di mangkok. Dari mana nih? Dari rumah Sayyidah Sofiyah. Kemana? Gasan Rasulullah yang berada di rumah Sayyidah Aisyah. Rasulullah kan 9. Ketika itu mendengar Sayyidah Aisyah mengirim makanan di rumahku, diambil Sidin mangkok ketipu makalai, dihampas Sidin. Napa jadi Rasulullah? Gharat ummukum. Jadi Rasulullah dan para sahabat yang hadir, Mama Ikam cemburu. Rasulullah santai menghadapinya. Napa jadi Rasulullah? Ambil mangkok Ikam, bulikakan gasan Sofiyah. Nah, Ikam pecah tadi gantiannya, sama mangkoknya ambil. Bersaing. Nah, Sayyidah Aisyah pernah suatu hari Sidin menyambat napa jar? Hasbuka min Sofiyah kada wa kada. Bahasa kita tuh isyarat aja. Kadang membaca menyambat secara belak-belakan gak ada. Ujar Sayyidah Aisyah. Bahasa kita tuh lah Sayyidah Sofiyah itu Rasulullah orangnya kini. Maksudnya itu apa? Orangnya itu rendah, pendek. Kenapa? Yang paling dicintai itu deh. Kenapa juga Rasulullah? Langsung berubah muha Rasulullah. Dan Rasulullah itu apabila sarik kelihatan daripada raut muha Sidin. Raut wajah Sidin. Merah. Jadi Rasulullah, ya Aisyah, laqad qulti kalimah. Aisyah, Ikam sudah menyambat satu kalimat. Nang mana kalimat tadi? Seandaikan lau muzizat bima'il bahri, seandaikan digabung, dicampur lawan lautan, lama zajathu. Seandainya dicampur satu kalimat tadi lawan air laut Sidin, apa merubah air laut tadi, apa menjadi busuk, menjadi rusak, menjadi bau. Kadang belak-belakan secara langsung. Sarik Rasulullah. Pelajaran gasan kita bukan berarti kita apabila kita ada yang kita sayangi ketika inya salah kita berani, ada tegur. Dan bahasa kita tuh Sayyidah Aisyah pulang kada belak-belakan. Amun di zaman kita ya Allah belak-belakan benar. Banyak aja nang hirangin tuh orangnya. Apa nang pian harapakan noninya itu? Belak-belakan tuh bang. Gibah. Makanya cara kita gibah ini bukan apa ngarannya tuh di zaman kita nih. Bukan terkhusus gasan orang awam lagi kada. Orang-orang yang berpendidikan begibah juga, orang-orang yang sekolah menggibah juga, anak-anak sekolahan, anak-anak pesantren itu bisa terumpat juga menggibah. Kalau bahari terkenal lawan bebinian, wah ini kada lelakian bebinian, iya juga. Iya jurulun sampai-sampai penceramah, berceramah menggibah orang. Mbah menggibah kada menyambat ngaran orang belak-belakan, kekurangan orang, kesalahan orang disambat di pengajian, patutlah. Kada pernah Rasulullah mengajarkan itu. Nang orang nang berarti kada paham agama, ini kada paham agama berarti kayak banyak disambat ulama, agama aja nya kada paham. Kenapa? Rasulullah kada sudah mengajarkan itu. Rasulullah kada sudah mengungkit kekurangan orang. Kada jar sekira mengambil pelajaran, jangan sambat ngaran. Kada usah memedahkan orang secara anu dosa. Kada boleh menyambat ngaran. Allah la ilaha illallah ya kah? Dan terlebih lagi dosa gibah ini jelas bertingkatan juga. Ya ibaratkan levelnya tuh bertingkatan. Ketika kita menggibah orang awam, lain lawan kita menggibah lawan guru. Ketika kita menggibah guru, lain lawan kita menggibah orang soleh, orang wali. Ketika kita menggibah orang yang hafal Quran, menggibah ahlu baitnya Rasulullah, terlebih lagi. Nah, apalagi sahabat menggibah Nabi, nah makinnya Nabi digibah. Umpamanya tuh
lain bertingkatan. Yang satu lebih besar daripada yang satu dosanya. Ya, jangan sampai kita umpat-umpatan. Nah, bentuknya ulama kah apa, jangan sampai. Karena sidin juga manusia, sidin juga bisi kesalahan, sidin juga bisi kekurangan. Umpamanya ada ulama kah yang terjun ke politik kah, lalu kita menyambati sidin, jangan. Diam aja. Allah wa rasuluhu a'lam. Allah nang lawan rasulnya nang lebih tahu. Kita kada tahu. Apakah di situ ada kebaikannya atau kadanya kada tahu. Berdiam aja. Jangan sampai menggibah orang, jangan sampai menyambati orang. Allah. Nah, ayuhibbu ahadukum, apakah kalian ujar Allah hakun mau ayyakula lahma akhihi mayitan, memakan daging saudaranya itu mentah, makan daging mentah, fakarihtum, pasti kada mau. Wattaqullah, bertakwalah kepada Allah. Innallaha tawwabur rahim, Allah nang maha memberi taubat dan maha mengasih sayang. Allah. Bahkan ujar para ulama, ujar Abdullah bin al-Mubarak, ujar sidin, "Lau kitabtu ahadan, lau kuntu mughtaban ahadan, la kitabtu walidayya." Seandainya jadi aku nih hendak menggibah orang, hendak menyambat orang, nah aku gibah jasidin kuitanku. Seandainya aku nih lah hendak menggibah orang, siapa yang aku gibah kuitanku. Kenapa? Li'annahuma ahaqqu bihasanati min ghairiha. Karena jasidin kuitanku itu lebih berhak dengan kebaikanku daripada orang lain. Karena ketika kita menyambati orang di belakangnya tanpa orang tadi tahu, itu urusannya di mana di hari kiamat. Makanya Rasulullah matadrun ya muflis, apa Rasulullah matadrunun mata'udun al-muflis indakum kaitukah. Kama kala Rasul jar Nabi nih, siapa nang kalian kira orang nang rugi di antara kalian? Orang nang rugi nih siapa aja Rasulullah? Jar para sahabat, man la dirham wala dinar, orang nang kali bisi harta, kali bisi duit, itu nang rugi. La jar Rasulullah, orang nang rugi, orang nang datang di hari kiamat dengan sembahyangnya, dengan puasanya, dengan hajinya, dengan zakatnya, dengan sedekahnya, dengan baca Al-Qur'annya, dengan ibadahnya nih. Habis tuh qad syatama hada wa ghadaba hada, ini sudah menyambati ini, sudah mencaci ini, sudah berdusta ini. Fayukhudh hada min hasanati wa hada min hasanati wa hada min hasanati ya Rasulullah. Nang ini mengambil kebaikannya, nang ini mengambil kebaikannya, nang ini mengambil kebaikannya sampai habis kebaikannya tadi. Habis kebaikannya tadi, sedangkan kesalahannya lawan orang lain masih banyak. Kayak apa? Kesalahan orang tadi nang diandak lawannya. Habis amalnya. Nah itu jadi jar Abi Umamah, innal abda la yu'ta kitabah, sesungguhnya seseorang di hari kiamat diberi buku catatan amal. Nah presiden fayara fi hasanat lam ya'malha, lalu orang ini mendapat buku catatannya, ini melihat di catatannya ini gawian kebaikan, padahal nya sudah menggawi selamanya di dunia. Yakin kada sudah menggawi ini? Lalu bingung, ya Rab, ya Allah, nina ulun kada sudah menggawi. Apa ini kesan ulun? Apa jarnya? Nah, ini kesan jar Allah, ini kesan ikam. Kenapa? Itu nah, si menyambati ikam kada tahu. Ini kebaikannya. Jadi untung benar toh. Amun kita ini jadi bahan orang, banyak pahala kita, banyak ibadah kita. Kada usah dibalas, kada usah dijawab, Hati-hati benar. Makanya jar Abdullah bin Mubarak, seandainya ya ada yang berhak aku gibah kuitanku, karena ini lebih berhak dengan ibadahku, dengan kebaikanku daripada orang lain. Sampai seitunya ya Allah. Hasan al-Basri ujar orang imam itu si menyambati pian, si menggibah pian. Jadi langsung sidin membawakan makanan di mangkok, dibawakan sidin, diantar sidin. Ujar orang ini, kenapa ini? Ujar sidin, aku mendengar ikam menyambati aku, ikam menggibah aku. Ini nah balasan daripada pahala yang ikam beri. Balasan daripada pahala yang ikam beri. Ya kalau orang bahari makanan yang datang menuh ini lain makanan yang datang membakalai. Pilih jar. Kah sambang lihum kah
Atau lain. La ilaha illallah. Allah. Mudah-mudahan kita terlepas daripada dosa gibah inilah. Nang sudah yang gibah ini tadi apa? Kayaknya biasa benar kayak itu nah. Seakan-akan ketika nang salah itu pulang, nang kita itu kada sadar. Perasaan kita tuh paling bujur bang sudah. Padahal itu gibah. Tapi kita tadi seolah-olah membenarkan kada apa-apa. Ini. Padahal kita yakin aja nih bilanya kawan ini mendengarnya sarik, tahu aja. Kita tuh. Allah. Yang pertama gibah, yang kedua jasin namimah. Yang kedua namimah. Apa itu namimah? Ujar Imam Haddad, hiya naqlu kalamin nas ba'dhum ila ba'd. Namimah itu membahasa kita anjur atar. Anjur atar. Naqlu memindah kalam ucapan An-nas ba'duhum ila ba'd, memindah nih ucapan orang dari A ke B. Kita pindah. Salah lah guru. Kada salah. Sebujurnya kada masalah. Nang masalah itu niatnya. Nah, yaqsudu bidzalika, tujuannya memindah ucapan tadi napa? Al-ifsad wal fitnah bainahum. Tujuan memindah perkataan tadi, memindah ucapan orang tadi, tujuannya merusak hubungan orang ini dan menjadikan fitnah antaranya. Ini nang salah. Ini nang salah. Amun tujuan tadi baik aja, tujuan tadi nasihat, tujuan tadi kebaikan, kada masalah. Tujuan ini makanya niat tadi nang utama, nang 4 andil. Innamal a'malu binniyat, ujar Rasulullah, wa innamal likulli imri'in ma nawa. Segala sesuatu harus dengan niat. Tujuan memindah tadi, tujuan anjur atar tadi itu nah. Ujar Allah, wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masya'in binamim. Hammaz masya'in binamim. Orang yang suka anjur atar, dosa besar, haram hukumnya. La ilaha illallah. Ya Rasulullah, kenapa jadi sidin la yadkhulul jannata namam? Kada bakal masuk surga ya Rasulullah namam. Orang yang suka anjur atar ucapan tadi, namimah. Kada bakal masuk surga aja Rasulullah. Ujar Imam Ghazali, wajib hukumnya ala kulli man humilat ilaihi namimah. Wajib hukumnya apabila kita nih lah didatangi orang yang anjur atar ini, kita mendapati umpamanya ulun nih lah datang kepada kaum julun pian disamati pembakal korupsi, jadi pembakal bapandir lawan ulun kaum korupsi, celengan Jumat diambilnya sebuting, ujar pembakal bujur ka kaum ulun menyambat pandiran pembakal ini. Tujuan ulun tadi apa? Ifsad, menghancur hubungan pembakal lawan kaum. Wajib jadi Imam Ghazali kaum ini mengambil 6 langkah. Yang pertama, jersidin Allah yusaddiqah, jangan membenarkan pandiran ulun, jangan langsung ditaguk, kunyah dulu. Ada kita ini langsung menaguk tadi, pang mariga pulang menaguk tadi, jangan. Allah yusaddiqah, jangan dibujurakan dulu. Apabila kita bujurakan selesai dah. Membara tuh Pak. Serbungul benar aja bakal ingot gini aja. Jangan dibenarkan, jangan kita percaya dulu. Yang pertama. Yang kedua, ayyanhahu an dzalik. Tagur qaumai. Kamu nih. Apa tujuannya kamu anu nih? Memandirakan pandiran pembakal nih kesan aku. Kira aku bakal lahi kah? Jangan kayak itu kamu.
Jangan gitu. Amun ikam bujuran ini bawa pembakalnya ke sini. Tagur. Dua. Yang pertama tadi harus tingkahnya nih. Apa urutannya nih? Jangan dipercayai, ditagur. Habis itu ayyubghidhu fillah. Kita benci lawan orang yang membawa tadi karena Allah. Bukan benci lawan ini, kada. Bencinya karena Allah. Kenapa? Karena ini sudah anjur atar. 3. Yang keempat jasin alla yadhunna bil mangkul anhu su. Jangan sampai kita atau kaum nenek nang sudah sampai nanti, jangan sampai menyangka lawan nang ulun sambat tadi pembakal, jangan sampai menyangka keburukan. Paham aja kalau kada paham ke rumah. Jangan sampai menyangka keburukan. Ketika ulun kaum tuna pembakal gini, jangan sampai langsung mengira desa kurang ajar pembakal ini. Jangan. Ini yang keberapa nih? Keempat. Yang kelima aja sih, Allah yatajassas. Jangan sampai jasus itu menjadi mata-mata mengintai, mencari kesalahan jasus ngeranya. Apa? Ketika sampai kabar tadi langsung nelponi. Nyawa dah mendengar pembakal berucap juga. Nanti di WA grup. Kalau di situ ada pembakal pinabut, mencari kesalahan tadi. Bujurkah nih? Jangan dicari. Yang keenam terakhir, Allah yahki man namma lahu bih. Jangan sampai dikisahkan, jangan sampai diucapkan lawan siapa aja. Lawan bini, lawan anak, lawan abang, jangan siapa aja, jangan sampai terkisah. Nang ketika kandiran tadi sampai pada kita, bahwasanya si anunya berarti anu. Kenapa? 4 juga kita ambilkan hati. Tahu 4 juga kita. Nah itu dengan 6 cara ini hilang tadi itu fitnah, kerusakan antara hubungan tadi fitnah. Betaguran nyaman aja pembakalai, bersalaman nyaman aja. Ketika kita membenarkan hendak bertamu pembakal tuh, ya Allah, pengulpan orang ini kurang ajar ini. Hendak sarik kedua nih. Kenapa ngarani pembakal? Tapi hatinya. Kenapa? Karena inya membujurakan pandiran orang. Ini dengan 6 langkah tadi. Jangan dipercayai orang yang namimah tadi. Habis itu ujar sidin menagur, menangati. Jangan sampai ikam ke ini, jangan sampai ikam anjur atar. Habis itu yubghidha, benci lawan gawiannya karena Allah, benci tadi. Habis itu jangan sampai menyangka lawan orang yang menyambat tadi kejahatan. Yang kelima, jangan mencari-cari. Yang keenam, jangan sampai berkisah. Namimah itu ceramah lebih hari sudah. Gawean siapa? Gawean iblis. Gawean iblis. Nang mencari-cari kerusakan fitnah antara orang. Nyaman orang hidup di kampung, nyaman orang hidup di rumah. Ketika ada namam ini, orang nang tujuh ancur atar nih, lalu kadarami kampung, lalu kadarami di rumah, lalu apalagi nah di majelis di mana-mana. Ketika apa? Ini anjur atar ini. Anjur atar. La ilaha illallah. Makanya jika kita ada orang yang hendak nukar budak. Jangan budak tuh kan diperjualbelikan kalau lah bahari sesuai harganya. Jadi kita nang di zaman kita nih nang nampak itu kayak pemain bola. Namun inya di muka dilihat berapa banyaknya mencetak gol. Bilanya setiap main mencetak gol, larang harganya nih. Ini kada 20 main sekali aja mencetak gol. Nah ini murah nih. 13 kali main PA, 12 kali kartu merah. Ini kayak harganya nenek. Kayak harganya. Orang manabang orang aja berarti murah nih nek. Nah lain kisahnya 14 kali main 15 golnya. Wah larang am nenek. Amun di belakang pulang jadi back yang ternyata. Berapa kalinya kau menahan tadi serangan orang, gempuran orang. Larang. Aur bina kebobolan aja terus. Gol terus murah nih nek. Kipernya kayak itu juga. Nah ini celah gambaran budak di zaman kita ini, budak modern diperjualbelikan. Siapa yang menukari klub ini? Siapa yang menukari tim ini? Berapa harganya si ini? Maka kita bisa turun naik. Kenapa turun naik? Bilanya pindah betuhan turun. Kenapa tapi buka lagi?
Parut ini sudah kau buka lagi. Mahadang di muka. Dapat pula offset jar orang. Nah orang bahari nukar budak juga kayak itu. Dilihati fisiknya, dilihati bilanya pina kuat orang ini angkat-angkat, pina panggaringan nggak ada harganya. Bajar petuanan ini lapar-lapar beri makan warah. Amunnya nang kuat angkat ke TV penggaring, nah larang amnene, larang harganya. Ada orang tolak ke pasar, mencari budak, cari pembantu ini budak. Melihat harganya ini berapa, jar orang ini berapa, jar orang ini. Ada nang bagus, fisiknya, awaknya bagus. Ini berapa? Murah. Bingungnya. Aku takut nang itu tadi pina kurus, pina anu jarnya larang. Betakon gini larang, nang ini kenapa jadi murah maka bagus. Ada cacatnya. Jangan berjual nih. Ini tuh ada cacatnya, ada kurangnya. Apa kurangnya? Penggaringan kah? Kada. Banyak makan kah? Kada jual. Atau kada kuat angkat buk, kada kuat. Apa kurangnya jadi murah? Kekurangannya sebutin. Inya berisi sifat namimah. Anjur atar. Wah itu ada apa ajarnya? Aman aja itu. Masalah. Iyalah, tukarinya aja lah. Sampai ke rumah, disuruhnya begawi. Seminggu, sebulan, mulai timbul namimahnya nih. Kenapa? Didatanginya nang bini. Bahasa kita, pian tahulah, adalah mendengar. Laki pian tuh hendak kawin pulang. Sudah nang bini bujur jok ikam nih. Inggih ulun semalam mendengar dinya bepandiran. Jarnya hendak kawin pulang. Pina uyuh sudah aja nang di rumah itu tapi anu lagi. Nang bini ini mendengar nang kayak itu. Bujur kerang ikam nih. Makanya pina sayang bener ron aku. Duit pina lancar aja membari aku. Pada mungkin laki itu kayak itu. Pian aman kada percaya. Lihati kena. Lihati kena anunya. Yang apa ngarannya nih, penampilannya lain kayak biasanya orangnya tuh rapi apa karena itu dipang sekira di luar tadi di anu orang iyalah ipang jar kulihat air nih penana berapi tarus orangnya nih pulang nih kenapa ijam bujurakan tadi pandiran tadi dibujurakannya langsung diterimanya taguknya kayak apa ya caranya jar pulang mencari solusi pulang loh nang tukang anjur pulang ujarnya gampang. Sekira laki pian tuh kada payu lagi di luar, tatak janggutnya. Inya guring tatak sini. Inya cilai orang Arab tuh lah, orang Arab. Sebagian orang Arab apabila ditatak janggutnya nih, kayak hilang di bawahnya. Bahkan di madhab Hanafi kalau kada salah, Hanafi haram hukumnya. Dianggap orang itu fasik. Fasik itu melakukan kesalahan besar. Menolakkan kesalahan besar terang-terangan apabila orang yang mencabut janggut tadi. Amun kita Imam Syafi'i makruh hukumnya. Lelakian yang berjanggut. Ini ada janggut lain. Nah, kayak ada janggut dulu sudah. Ini ada janggut dicabutinya janggut tadi. Kenapa? Makruh hukumnya. Kita Imam Syafi'i. Kalau Hanafi haram. Janang budak tadi tatak janggutnya. Pastinya goreng tuh. Maka dasar bujur. Maaf niat pokoknya malam ini ku tatak tuh pakai kama banyak kamu hendak manu tahu tuh kamu tuntung lo nang bini datang laki pulang budak tadi kejarnya pian tahu lah bini pian tuh hendak membunuh pian terus tahu nang laki mah ikam nih pandir makanya sayang benar lo aku kada ulun mendangarinya tuh sarik lawan pian hendak membunuh pian ada dendam. Ada mungkin jadi nang lakinya tuh sayang benar lah aku. Amun pian kada percaya, malam ini pian pura-pura guring. Pura-pura guring. Piji makan mata intai. Ngapa anak diulahnya? Nang bini nang laki ini pulang. Membujurakan pulang pandiran orang tadi. Jadinya kada apa-apa deh, budak tadi, bisi sifat namimah tadi. Pura-pura guring ay. Pas nang bini ambil anu hendak menatak gunting, nah laki pura-pura guring ketika hendak menatak bunjilak nah laki bujur jar si budak ikam hendak membunuh aku lah
Diambilnya guntur tadi, cap dibunuhnya yang bini. 40 tahun jelai antara suku tadi perang ada bampihan. Sebab apa? Namimah tadi. Kenapa? Ini dibujurakannya. Kaidah hubungan orang tadi baik-baik saja, bagus-bagus saja. Ketika ada nang anjur atar ini dengan tujuan madu domba, dengan tujuan menghancur, hancur hubungan orang. Makanya amun kawa tuh di rumah, di kampung, di organisasi, di tempat, amun kawa kita mengamalkan yang 6 jadi Imam Ghazali tadi, selamat kita dunia akhirat, tenang hidup kita. Kayak bisi musuh, kayak bisi masalah. Terserah orang hendak menyambati apa. Yang penting bilanya ada orang namanya sampai pandiran-pandiran yang kada baik, orang menyampaikan tadi, nah macam tadi caranya. Jangan langsung ditaguk, jangan langsung dibujurakan. Tagur dinya, kamu bujur, kamu pandir kayak itu, hati-hati, kamu jangan pandir kayak itu. Nah macam tadi. Bahayanya namimah. Ngeri namimah nih. Kata kau dimain-mainakan. Lalu yang ketiga jasin wal kadzib, dan berdusta. Insyaallah minggu kena. Mudah-mudahan Allah selamatkan lidah-lidah kita daripada sifat-sifat yang kada baik. Allah tanamkan lidah-lidah kita dengan zikrullah, dengan selalu berzikir kepada Allah, dengan selalu bersalawat kepada Rasulullah. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah murahkan rezeki kita nang halal, nang banyak, nang barakah. Allah panjangkan umur kita dalam keadaan sehat wal afiat. Allah cabut nyawa kita dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan Allah cabut nyawa kita ketika kita memandang wajahnya Rasulullah. Rasulullah hadir di sakratul maut kita. La hadihni wa وأسلافنا الصالحون بسر النبي وآل النبي بسر شرة الفاتحة الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم اجعل وصواتي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من الخيرات بهذا المجلس هدية واصلة ورحمة نازلة وصدقة متقبلة إلى رسولنا رسول الله محمد عبد الله وسائر الأنبياء والمرسلين على كل من صاحب القرابة والتابعين والتابعين بإحسان إلى مدينة خصوصا المهاجر إلى الله بن عيسى وأستاذنا عبد الله الفتح المقدم بن عبد الله ورسولنا وكرم جميع سلسلة سادة علي بن من شيخنا وعلى الحق علينا خصوصا وسنة هذا الكتاب الحي عبد الله الحبيب أحمد الجزائري الحبيب الشيخ عبد الله بن الحديد وسلم وفرع الشيخ عبد الله الشيخ عبد البنجري الشيخ مسجد عبد الله الغني وشيخ مسجد وجد ووالدينا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم ومن لا ذاكر ولا جائر لهم أوصل لهم ثوب ذلك منا إليهم اللهم اجعله فداء له من النار وسترا له من النار وحجابا له من النار يا عزيز يا غفار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين أنفذ معه بنت حلال من رضا من